Cuando me despierto no pienso, ¿estoy motivado para hacer lo que debo hacer? No. No pienso en ello ni por un milisegundo. Cuando suena el despertador, no tengo pensamientos sobre si esto es fácil, si esto es difícil, si quiero hacerlo, si no quiero hacerlo, nada de eso importa. Es una acción sin emociones y disciplinada. Cuando suena el despertador, te levantas de la cama y vas a hacer lo que debes hacer. No me importa cómo se siente cada jodido día. No tengo ganas de hacer cosas que todavía hago. Se llama disciplina. No se trata de tener ganas de hacerlo. No tienes ganas de pasar por esa mierda un miércoles por la mañana cuando te levantas, pero tienes que hacerlo porque eres disciplinado. ¿Eres disciplinado o no eres disciplinado? No necesito estar motivado, soy una persona disciplinada. Si asigno X cantidad de tiempo a trabajar, voy a hacerlo. Trabajarás cuando no tengas ganas de hacerlo.